mereken tanda-tanda bengket. Guru si bagus i bas kita sering sendiri bilang kata, ia memang ia makana, segala macam ia laku banci memenangkan peperangan ini. Tapi biar ia man Dibata, berarti lagi gegeh, lagi batas gegeh sampai man Dibata. Tapi si perlu si uri man banta, si ipebersihkan man banta bahwa yang dilakukan Allah, ergelang-gelangken Jesus Kristus, adi kalak Yahudi ndai ngatakenca mate kap pahlawan ndai, berarti gagal proyek Dibata. Me bage nina, gagal proyek ia. Tapi justru dalam kemenangan Kristus me sebenarnya hebatnya proyek, berhasilnya program ndai, akap kap, ya, makanya penungkunen pendetanta sali-sali, terpencang kriteria, pengibar-pengibar, ke Dibata. Mana yang terkibar, oke, dia. Oke. Lit si nambah. Mungkin memang. Iya. Adi enggo kuasa Dibata, denga sibar. Kira maksud penungkunen Allah ndai. Kai maka kalak si tek? Kurang peta. Kurang peta, bage kai. Maka itu peta, peta bage mak. Sepedai. Oh, oke. Sebab adi bandingken ras, adi menurut kalak Jahudi, ya, itu Dibata termasuk pantang ras. Oh, bage nina pengidam Paulus, pemidon kalak Jahudi si Korintus enda. Adi kalak Junani, ya, hikmat e sebatas si ngasup kami ngukuri sang menurut logika kami. Kata bage. Mungkin pe kita sebagai bage ka. Sebentar Dibata, ya, tadi ngatur gereja. Ras ngasup kita dalam kita sebagai tangan arah tadi. Jadi ya, lurusken dah penungkunen dulu. Gelar tangan. Iya. Penjelasan. Tegeh nia, saja adi kepentaren e iberekenna man jelma, terbatas ka jelma mewujudken sabage ka bage. Malah aku, misalna bereken Dibata 10 kepentarenku, si banci kupetangkas empat ngenca. Apa yang membuat kadang egoku, kesibukenku, bage me kira-kira. Lang adi kepentaren Dibata man perpulungen e, pai. Labo ersibar, termasuk man kalak Jahudi. La ersibar, tapi pemahamenna membatasi tempat-tempat dalam tanda petik kepentaren Dibata. Bage kira-kira. Dan Allah tidak pernah mau erban manusia e jadi robot. Jadi apa? Kue robot lah, artinya Dibata mengendalikan. Allah tidak pernah mau begitu. E kap maka teridah ka bodoh. Teridah bodoh Dibata tempa-tempa di mata manusia. Oke. Saja gegeh Dibata labo ersibar. Bereken apa yang manusia, si guna kita punya power. Bage adi kuakap. Saja perpulungen erbanca, tempa-tempa Dibata la ergegeh. Contohna, kuakap mbelin kal nge sura-sura Dibata man perpulungen Simpang Enem umpama. Gelah arah Simpang Enem enda ku gereja min kerina daerah-daerah sekitar Simpang Enem enda. Kuakap ai nge nilai si etaken Dibata. Tapi di rumah iban Simpang Enem e, lit nge kalak merhat ku jeri. Kan terbatas gegeh Dibata ndai, gegeh berita ndai pe terbatas. Firman ndai pe la begiken kalak e, perban kami. Me je nge enda si tuhuna dongkelna firman e. Bage me e maka termasuk pe kuakap enda leher botol nina kin. Kalak Parisi enda me kuakap mengena kal man bangku mbare. Idilo Herodes imam Parisi. Teh kaina kin i ja Jesus e, Mesias e tubuh kin? Nina surat tulan-tulanna. Perjanjian Lama ras surat nabi-nabi. Lit enda i Betlehem nina. Ku ja dage kalak Parisi? Ya, berarti kepentaren Dibata dibatasi oleh pola pikir orang imam. Bage pemahamenku, Beluh keji ndai gelahna. Ula ka kelemahenta kurangi kementaren Dibata, apa bage ndai?